Belai pressuro kwlaijak 52 Chandipur Tripura Mothani candidate Ranjan Sinha BJP Rogbini nomination Rosanani bagai pressure kwlaijak Okognotigi Tripura Mothani Chief Pradut Bikram bo Facebook rogo post khwlai khadumung phunukha tei 2 tarik 2 মাস 2023 ni salmari wa national BJP party ni leader Assam Observer Fani Bhushan Ashok Singha minister Ram Prasad Paul Ranjan Sinha ni nogot thangwi bono nomination rosanani bagai kobokmani nukjago Tripura BJP Bidhan Sabha chongmario ni candidate Tinku Roy Belai jingjalo kwlaijak ECI o total degree ni record phunugui dorban nogo mamla khwlaijak kha Tinku no chajakya khwlai kok saka Tripura Mothani Ranjan kothma thumnai rokno saka 52 Chandipur Bidhan Sabha BJP ni candidate Tinku Roy no chajakya ongui kok samani ajagani candidate Ranjan Sinha tei saka Tinku Roy ni rungsrungma certificate ok jotone dallar hine okogno tegi returning officer ni gobo complaint khlaimani nukjakha tei abosimiya tabokni montri okrani logewabo ongui haste gnangui beraimani rok nukjago borom gunang Sinha chaka bini rungsrungma no tei samani 2008 ko bini rungsrung morok 12 pass honoi tei madhya bharat budgo pass khlaio honoi samani okok bo tatal o budbo tatal aboni kokok kubui kuri saka Sinha okogno tei Tinku Roy no kok sengke lachima mkhang phanpaya bini tei saka bud 2 number hengke srungnani tamo chaya tong honoi okok nirbachon commission ni guideline no mungsa khursaja kuri honoi tei Tinku Roy rungsrung mungni kubui kothmano cherei naina thangke saimano bo class 5 jorasi porijak honoi tatal rungsrung mungni record Romani bagai BJP rongni ketal kothmaya Smriti Irani ni mamla ni kok joto pogui mania tabokbo tei tabokbo bo central ministry go tongo Fair Tripura BJP Chandipur ni candidate Tinku Roy bezallo belai jingjalo kwlaijak tabok Bureau Report Spotlight